ជាបឋមសូមនមស្ការចំពោះព្រះអរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធដែលជាស្ដេចនៃមនុស្សនិងទេវតាព្រមទាំងគន្ធោមានព្រមទាំងអស់ដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាចំពោះគុណព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដ៏ក្រៃលែង សូមអនុញ្ញាតពីបច្ចាធិការធម្មសារោឧបសារិន តែជាសង្ឃនាយកជាបច្ចាធិការវត្តកល្យាណីទួលធនាជុំ មានប្រកដីដើម្បីញ៉ាំងសាំងនិងពុទ្ធបរិស័ទឲ្យតាំងនៅក្នុងពុទ្ធវចនៈនៃព្រះដ៏មានប្រភាក នៅផងដែរនឹងសូមនមស្ការចំពោះលោកម្ចាស់ក្រពអង្គជាព្រះថេរាធេរៈនិងសូមអនុញ្ញាតពីក្រុមប្រឹក្សាវិន័យគណៈក្រពអង្គទាំងអស់ដែលមានប្រកដីនិមន្តមកកាន់អារាមដ្ឋានវត្តកល្យាណីទួលធនាជុំដើម្បីប្រាថ្នានឹងការសិក្សារៀនសូត្រ ភាសាបាលីព្រមទាំងព្រះបរិយត្តផ្សេងៗមានព្រះសូត្រព្រះវិន័យព្រះអភិធម្មជាដើមនឹងសូមអនុញ្ញាតពីលោកគ្រូធម្មបណ្ឌិតរស់សុផាតដែលមានប្រកដីមកសម្ដែងពធទេសនាជាពាក្យទូមានប្រៀនប្រដៅនៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបាននាំយកនៅឆ្នាំគឺឱសថ ធម្មំឱសថំឱសថគឺពធនេះឯងចែកជូនពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយប្រកដីរឿយៗទាំងញាតិញោមនៅក្នុងប្រទេសទាំងក្រៅប្រទេសតាមរយៈព្រះធម៌ទេសនារបស់លោកគ្រូធម្មបណ្ឌិតហើយនឹងជាពិសេសថ្ងៃនេះវត្តកល្យាណីក៏បានអញ្ជើញលោកគ្រូធម្មបណ្ឌិតសម្ដែងពធទេសនាជាពាក្យទូមានប្រៀនប្រដៅនៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាឱសថ ដែលលោកគ្រូជាសប្បុរសចេះដឹងចេះចាំយល់ច្រើនឆ្លៀវឆ្លៀសនៅក្នុងពុទ្ធវចនៈដោះស្រាយវែកញែកល្អសពបែបយ៉ាងជីងទៅក៏ជាទីរីករាយនៃពួកជនទាំងឡាយរស់នៅក្នុងប្រទេសនគរនៃឯងរីករាយជាមួយនឹងពាក្យជាធម៌ជាអារបស់លោកគ្រូបានបង្រៀនអស់រាប់សពឆ្នាំមកហើយ ទាំងអាភិបទាំងប្រសងទាំងញាតិញោមក៏ជាអ្នកប្រាថ្នារួចចាក់ផុតទុក្ខគ្រប់គ្រប់គ្នាអញ្ចឹងទៅមានតែពឹងទៅលើសប្បុរសដែលជាអ្នកឆ្លៀវឆ្លៀសនៅក្នុងពុទ្ធវចនៈនឹងឯងយកនៅឱសថគឺពធនឯងដើម្បីនឹងលេបផឹកក្រេបជញ្ជក់អីជាដើមនឹងដើម្បីជានៅរោគចិត្តគឺកិលេសនឹងឯងដែលជារោគ ហើយធ្វើឲ្យយើងជាកិលេសនេះឯងគឺជារោគនឹងឯងញាតិញោមកាលណាបើជារោគនឹងហើយគឺសុខសប្បាយសុខភាពអីក៏ល្អជាងទៅយ៉ាងណាពុទ្ធបរិស័ទយើងកាលណាបើយល់ពធចម្រើននៅវិបស្សនាសតិប្បដ្ឋានបរិបូរទាំងឡាយទៅមគ្គទាំងឡាយណាមួយក៏កើតឡើងទៅកាត់នៅអាសវៈកិលេសមានទិដ្ឋវិជ្ជាជាដើម សញ្ញោជនៈជាដើមជាងទៅរោគសណ្ដានតាមផ្លូវចិត្តហ្នឹងក៏បើអស់ទៅតាមនឹងទៅរហូតមគ្គខាងដើមអមគ្គខាងលើខាងលើជាតិទៀតទៅឲ្យញាតិញោមជារោគអស់មានព្រះអរហន្តជាដើមយ៉ាងណាដែលញាតិញោមមានជំងឺនៅរូបកាយផ្សេងៗទៅពេទ្យទៅពេទ្យក៏ព្យាបាលអស់ទាំងលៀងសុខភាពរោគព្យាបាលរោគនេះរោគនោះអស់ជាងទៅ ក៏សុខភាពល្អជាងទៅរូបកាយក៏សមសួនសពបែបយ៉ាងទៅបរិភពអីក៏លែងតោះលែងហលលែងធ្វើទុកយ៉ាងណាពុទ្ធបរិស័ទយើងដែលជារោគអំពីពធហើយក៏បានសម្រេចជាប្រយោជន៍សពបែបយ៉ាងដោយអំណាចព្រះធម៌នេះឯងអញ្ចឹងណាញាតិញោមយើងម្នាក់ម្នាក់មិនដឹងថាសិក្សាហើយក៏អត់មានអ្នកឆ្លៀវឆ្លៀសជាបណ្ឌិតជាប្រាជ្ញ ជាសប្បុរសអីសាកសួរទេក៏ការចេះចាំរបស់យើងក៏ពិបាកដែរនឹងសូមអនុមោទនាគុណរបស់លោកគ្រូធម្មបណ្ឌិតយ៉ាងក្រៃលែងនឹងសូមចម្រើនពរលោកគ្រូអមរយាតិចទៀតក៏អញ្ជើញមកក៏ជាអ្នកជាធម្មាចារ្យជាអ្នក
bom nom yok na pia prien bật đau ni prasama samput chai chun da putta bodhisat nang baka na kol paong saksa dam bay pate bat dam bay po prit tư o na sik adai tuk tiang puong doi doi kini đai chinh nhìn nhìn nhóm nâng ai chinh tư na khanong samai mui prasama samput paong trung trasam dai ngam pi bokol chi sop bò roh chinh nè lạ nơi chan da rìa kia nhìn nhóm khanong tho tiang puong ngày bộ lục nè ngọc nó rồi mình ai ông nó không sực đây bật ra nó không cam ấy xong bay bần đất chỉ sập vào này anh ai tận nè miền pro cả đây chấm ra nó sạm mặt hạ nâng vị pasana pro cả đây rưỡi rưỡi xong bay tạc cọt này anh mình toàn bàn tới chia bắt đầu ở đây giả cốt ấy chỉ đào này anh xong bay nó chia định nhiệt nhôm chứ nghe bằng sực xa đầm bay pạ để bắt khơi phlâu prê nê piên này anh đâm bay thơ đâm nào tới cứ mình nơi ai ông chỉ mùi nâng cam bà côn đại chìa mì xã đấy bần đất lâu ca mì xăng nhìn nhau bà chạy hê xoắn tệ bệ kháu bà côn chìa bần đất chìa sọ bà rò cà na khơi bọt nê thơ đất ngọp đồng ngọp hơi khơi prê nê piên anh có bay lạ bóng nữ à mì xã đại chìa cường bần tích bần tuôi đại chìa cường này anh rìa ràng phlâu nên đôi nhiệt nhôm thua đậm nào trâu từ tì na chừng ngày chứ đấy trâu từ đó bòi pet pì mong chỉ làn hay ôm mà thả khô pì pì mong này anh cái trâu lăng yon pì bòi pet từ địa bạt chứng đang thả pì mong này anh trâu từ chứng nhiệt nhôm bằng chỉ làn bằng rót từ mình không sừng xong anh chậm chụp tam phá vỡ chụp làn tích tình bột na chụp làn tích tình đầm lâu na chụp làn tích tình spy tình ấy vây cả tệ cả tao tì bẩm phất vì pe vừa liêm mong này anh trao khuất dồn họ này anh trao chành bạch giang na bận đất chỉ sập vào đó cà na bực hơi à mi sạ tình tôi đại chan ta rìa kẹ đại chỉ chọn những bẹn đến lẹ bong tứ thua đồng nào từ tài mà đòn đập bấy chỉ bạ để vô sáng cứ sầm rai bèn để biên chỉ đào những anh ban đầu không bật kia thà nên cứ bèn sầm à sầm put bọn trung tra sầm đai những pi bất cả phi khổ tương lai nữa đại bảo ông trung công là khôn sục về ranh chia nữa bảo thầm vừa xa công khôn là tin nó hiện tới có chỉ mỗi phi khổ tương lai pram rồi ru miệt tương lai này anh vẫn đại chất mình nói phụ nè sục này anh được khơi nhiệt nhóm chẳng hạn bận ba phi khổ song này anh ở trâu ắt ban để bền miền bờ phía bảo ông chăn bài nục đại phụ nè xe này anh bộc bộc kênh thoai đam bây nâng bè nón có thoai chính tớ phí khổ tương lai có ọt ấy đào bần bạc chứ nó bê khắc có mình sợ bàn chứ nghe nhìn nhôm trầm một cổ bè trọp trọp mình bàn chạy scop scop lấy tê chính tớ có bè đồ mên bộ phía khơi phí khổ nâng anh đập bê bàn chăn bò đề phốp chăn anh chính tớ miền chất sợ bài rì kì rì ấy bàn bè đồ mên bộ phía bộ ông trùng chỉ cả đạt tươn ông pi bận đất ọt miền ca tu miền chết ọt miền ca ở đại xa chết oi là o nữa rìa ấy bận tịch bận tuổi nâng ban bây giờ miền bờ phía bọn trung tra sầm đầy pi bậc kia tha nâng anh sập bát thẹo về sập bộ đi xa vẽ chân tệ nạ cam ca má nạ cam mạ ca má lạ phải chân tệ son tàu sổ khen nạ phật tha ạ thạ vía tụ khen nạ nạ ôi cha vẽ trang phân đệ tá tết sạ dân tệ bộ sọ bà rò này anh tay lẽ chăn tà rìa kẹ chăn tà rìa kẹ anh nạ rì kì rì nạ khăn ông rìa kẹ trầy trả á kàm con xây xây chị đào nâng tiền vật thổ cam tiền kà lê sạ cam ấy chị đào nâng đè sạch lộn tình lai này anh kì rì kì rì nạ kì trầy ôn nạ kì ói đồng lai nạ nâng á bần tay bộ sọ bà rò chưa mà đất chưa nẹp rách thua đầm nào tới đầm bay đừng lẹ bằng nên à hay bây giờ mình lẹ bằng đầm bay prathana tới prathana biến tiết prathana tiết tới chăn ta rìa cả anh rì rì nữ trọp sầm bát đây chỉ lâu cay này anh soi sọc cả một con em xem ấy chỉ đào một chừng điện tử và nay phụ mình đất chỉ sọc bờ đòn anh rồi mình lẹ bằng nào khăn ông thò tiền cuống phụ lộc nè ngóc rồi mình ai ăn rồi mình ai ong ấy nhiệt nhôm để tham lực thằng đào chứ và đang thả thua đầm nào đầm bay làng dồn họ trầm tập pi máu hay dân nào ai ong kê tứ chào ở trên dân khơi thả bình định này anh tình tôi mình bay trăm trời cá đấy từ từ mà đó tới đầm bay tứ
từ đó đời nhiệt nhôm chứ nghe bà thân à trong một vật đồng bài sạp thô ha anh khuyên là mời cha ơi chăm con mò cái mời cha ơi à, chăm mò cái nà, con mò bị sai cái chăm tè chăm tôi sạp thô bực kích chẳng đấy mình nghe tới từ bàn thế từ rõ bàn đội bóng bóng non bình chân đồng bài bà thân à mò trời chạy sọc tè mò tầm mình anh tế tại mà đoàn mò nên anh cứ cứ khơi sạc đây là o chính cọp bay lẹ bóng rồi mấy mình ai áo pro sạc đây bà thân à nó cam bộ bản đất bờ sạc đây sốc rồi tục bộ trâu hai rồi mấy mình sống đây nhà cả ra làng chỗ lai nhiệt nhóm bản đất chỉ sập vào đó tụ bay piện nên tia mình là o cái đây tụ bay nè đặt tay bằng cách bằng cân cái đây nên ngài rư bộ trâu tục tiền phơi cái tiền phơi chết già nào mũi cứ rồi mấy mình sống đây nhà cả ra làng chỗ lai ông mà thay nhiệt nhóm chỉ đau mà bộ kê sờ sờ tôi còn mình o pe còn mình trèn o bệt pe ai tới bậc kê mua bằng cách bằng áp bằng khối kê chứ mua giờ nó có mình ban cả tục pe nè anh đại bậc con miền nữ ắt tạ sa ma phần này thị đồng con chặt lọ hơi nó khăn nóng thua này anh chính tới ban tham sa sa nhiệt nhôm để con vô đăng chiêu bậc thua chỉ nè chỉ đăng nom vô nó put vai chỉ nè vô mọc bằng riêng bằng hai như chỉ đam bậc con khai hay chỉ đam chính tới đầm bay khôn anh chụp chơi nó khăn nóng để vô bài nào mua đây chỉ lâu cay nè anh mua bằng cách chia bản đất chỉ sao bỏ ra chỉ nẹp prai đực nom plau ở ruộng chạ phật tục nè anh tha chỉ ca khát pe vừa lia tha thua ở dương nè anh on thoi nè smart đại prai nha ấy chỉ đào nâng đầm bay đại ca chụp chơi giải chip nè vô bay rồi có chỉ kết tự vô chỉ credit chỉ kê chỉ mua giờ nè bay tới chỉ à rương nè vô bay khi nè anh mình tới trong chỉ nè khi nè anh nè khăn cô vay có lấy nhiệt nhóm nên ngay chấm này màu to chỉ mua bản đất chỉ sao bỏ ra chỉ nè miền thọ bằng riêng ao ruồi chạm phật tức hay tới chỉ để con tới chia bản tổ bằng áp anh còn mình sao đây bây giờ miền bộ phía phòng trung tra sầm đài tháng để con bộ con đây mình cua để con đấy nhiệt nhóm sập tới lẹ nở ruộng đôi cái tràn tùng lẹ hay bây giờ sao nào bộ con đây cua sao sập tới lang thang số đôi chỉ cái lợi dụng tới tới đại ai chấm này bộ con chia bản đất mình nhọp nhò mình thọt cho mình thọt lang dạng đình anh ban sắc đây ắt thì bài tha sắp ắt thẹn những anh ban đào nọc non bùa thọ miến khăn chỉ đầm rụp về từ nơi xa nhà sáng sáng khao về nhiên này anh bỏ rò lõa chúng mua tha sắp sắp bỏ rò bắt theo vậy chân tết sắc đây tha sắp bỏ rò ca cầm chặt chăn đà rìa kẹt chanh đòi ắt hạt tẩm mẹ cái nhiên hái chúng mua then lẹ bóng chăn chăn đà rìa kẹt ông thọ ban đây nhiệt nhóm đấy à ban đào lố lô phe chết chết ta sực chứng vi lên ta arhat ta mẹ tập lẹ ban nè nè sôm bay sao ta sạ cả tiền anh lẹ mình toàn ban mến pân té lô co mình tập căn là bài giờ phun pru lô phe nương rí rí kẹ đài lô tiền tài cao nó không cam mà sổ cả tệ hay ở giang du bầm pi chiết nó có ban sầm ra chiết chiết bà ra hòn chiết đào từ pân anh nhìn nhung bằng sạp thó bài tháp ban à arhat ta mẹ đấy trầm sao ta có sốc chết đấy nè nè pru bài giờ ban dừng toàn miền phong mình đấy và trầm sao ta có sáu chết có chết đấy tìm mỗi cặn ở bài giờ phun tìm pí tiền nè nẹt cam mẹ cam ban đo nẹt bật thang cam mà giang tiết ban đo pro hạt này cam cứ pro miền cam chỉ hạt cam chỉ hạt đấy cứ thua giờ này anh miền sài gòn tiền tiền bật thang trai ca trắng ban ở bật thộ xây sập bài giang ngày chấm này bật coi chiêm mình đất chỉ sập cọp bay là bằng nữ chăn ta rìa kẹ đây chỉ ca một côn là khung lục này này chành là phải dọn tệ san tao sẽ đây thật sập vào tiếng lái miên phải put chỉ đam rồi mây mình cho cha để khuôn anh tiếng mình nhang nạn đặt tay ở trời cha pro hết nấy này cam chính phải đầu miên một phía mình nghe po rì rì sờ sờ nó put ca một côn đây chỉ mới bị khỏi cái đó ấy có phong trúng tệ điệp bộ con nào đã sờ sờ ấy sập bát chỉ kia rồi biết chỉ đại trả lo ấy bọn sao trời cho thế đôi nhà miền phía khối này anh được màn rụm chồ tụt cò chuột ra đầm miền phía phía chừng ngày nữa đây là không quan trên tập quân tập về phía khối tương lai này sơn tân niệm phía trọc sập bát và xây nhà tị cao sau này nâng bát tôn từ sai thà ta là nam miền trọc sập bát chân chiêng kê là nay chỉ thôm chiêng kê nữa nâng ngày tập về ra đầm miền phía bọn trung công là không quan xuôi anh non thà non phí khô tương lai thua đầm nào cằn mọc vọt chụp tật thà cốt một đường mọc đó là miền lưu bịa chào chạy khá đấy
ban trần năn tu đáp chín đó ban pol sơ sơ pi pu ban pung bị sa về sen thì cao sau miền nam miền trung sản bát chia chia chiên chứ ban phi khôn này châu một đòn trần miền phổ phía bằng xuôi nẹt thằng lái sơn thần niệm niệm pi đường vây ban phi khôn thằng lái sơn thần niệm pi đường nấn về sen thì cao sau cái đây bari chia na cái đây miền trung sản bát na chia chiên bằng bận đành tránh ban bằng trung tề điề sản bát đây chỉ lâu cây đây chỉ cam rồi bọc họ kia rồi biết nhé nẹt từng lai mình cua treo lời mình thả sông bay tập pol thế sông bay tập treo có mình có bay lời cái nào bật treo pico chứ nhìn nhôm lục bồ rồi ngay cái nào treo chờ nếu ai chạ sẽ hạ bọt chính phải đồng miền của phía bóng trúng trúng chỉ cả đặt tiền đòi pico từng lai này cùng ao miền sẽ đây pro man nè ngay biết na bộ pico này cho tôi đập bay phí khá nó không ai cha cha bốn phía chế đau mà nếu bà sọ bọt phẹt ở dưới rồi bọt nạ sọc sở bài chế tê ô bà tờ vẹt nà ná đòi ẩm nại nê rì chở phây nên cho rạp phây chế đau mình miên là không sát chân buôn đừng sát chân phí rồi bọt tê rứ phí khổ tê nó cứ chung một thang rồi mên cho cha đại khuôn anh luộc bốn chẳng đi hơi nì dê tha oi kê nì môn khuôn tha bò phết lộ mà cha đòi chẳng ra ơn phụ khá nhâm bà kà rà nà cổ bóng miên sạc đây sọc sở bài chế tê ô bà tờ vẹt nà mình miên lời mình à mình bán miến miền lai nên phong trong dệt hạ phi khô tiếng lái mình có bay pol bị chia ca sọc sờ bay ấy đầm bay ở cả hòn này cọp cồn đòi tây giật thọ đòi chẳng hạn bần là bát nó lai ai lâu nếp theo được bọc buộc nhom miền bay đừng tức chỉ đau niệm môn đồ mình cha nào tin thì hơi được trên một tháng nhang nạ đặt tay ói ói trò trà chụp bia đã buộc về đứng phi khô tiếng lái này anh cổng phong tranh pi sọc về ranh chia được rồi cần và xa tới nó cổng phong tỏ ót liền là về tranh pi nông máu bia này anh cái chọc bàn đai chết anh nè sọc cả đằng lồng chà scom ót miên ấy chẳng hạn chỉ thứ lục treo nhìn nhom heo á dù là về lục còn là dẹp bia trò chà đập bay có hoa này anh cọp cồn chấm nay sọc vào rồi tiếng lái rồi mang mình thưa ca trò chà sôm bay tiếng pi giang nó có miên bia thá số khe nạ phò thả thạo về tụ khe nạ nè trầm té chia bậc thiên đây sẽ đại tế tế na atibai bản đất bà pol bà lô cả thọ tiếng phật bay pol trai hai rồng men mình sầm đây ngà cà rạ lang cho đòi hôm nay đây sẽ đại tre o nâng sẽ đại bấn mình tre o bản đất tương lai miền tre sema samput chia đau miền sập bờ chia đau này anh tụ bay miền lô cả thọ tiếng phật bay pol trai hai tiếng sờ sờ cái đây tiếng tục cái đây ắt liệp miền liệp ắt vô miền vô cái đây lô ắt bàn chỉ treo on nhưng mà treo on đây lâu rồi mình nói chia này chỉ ở bên hà này chỉ cả nghiêm chứng á nên là nâng sực đây mình treo on rước đòi ở này này cả pol côn đường tàu lai hay không pe đài predominant phổ phía phong tru miền phụ bị khổ từng lai nhưng tôi chọn từng lai của bạn đập hai cái này của bạn xem lại sau ta bắt được pol cột này này đòi ở này predominant phổ phía phong đặt tiền phụ bị khổ từng lai cùng chọp chụp kẹt chụp mùi nứng chăn tà rìa kẹt tiếng lai nâng bố nẹ tiếng lai bà thân tư đâm bay bà thân tư có bay lạc bóng ở phía bình tích bình tuổi nâng chìa mì xạ cái đây chìa phía bây cái đây nẹ tiếng lai cũng trời o nọt lời bố ná xôm ạ nâng mô tẹo ni chính thầm hợp hiếp cho rùm phần này bàn chìa thầm ạ sạ bài chìa mùi lực rù thầm ạm đất nâng lực rù ẩm rà gia chìa đào bàn chìa ti sân tà nìa thô sạ bài chính nhìn nhóm bố xôm ạ nâng mô tẹo ni dòng phật ca rung na sôm nè mắt sắc ca chung phu bề đam miên bề phi đại bệ ông chế bề a ra hòn bề samma sam put prum tiếng bề thọ nương bề a rayya sang đạo guru Sama đòi chi vịt sọp cả. Hay nâng sông kra thoai bằng cung chung bố Phật cun mê chát kru kru prae on
tình cực thà nà nụ cọm tình ô khăn khai bạch đồng bọn dân đi đề miên bà ông cử bệnh mê con khai đề bà ông chìa tựa bà đầy sẵn chìa sẵn kè nê dụ chìa đà hay nâng sông kè ra thoai bằng cung chung bố lô mê chà cử bệnh ông đề miên bà ông đầy cung nâng khăn ông vọt có lý do này thân áo chung ni đại miền bà ông cử bà chạy ả thị ca vọt cứ thầm mẹ xa rào thầm mẹ xa rào đại lộ chìa ở tập bật đầy xong không vọt ni hay nâng lô bí chá để chìa bọn cừu bí sốt sát đâm bí chăm vọt ni đá để cầm bông tới cuồng nơi lơ asana này thọ mật tiền ni đào hồi sĩ kết đầy cổ rục nâng đào hồi sĩ kết đầy cao cạc rành hay nâng sông cổ rục chung phuộc lục rục ôm thòm mê chà đi sốc rau rau lục rục ôm thòm mê chà em ra dạ đào hồi sĩ kết đầy cổ rục nâng đào hồi sĩ kết đầy chỉ ra thả lá sông cổ rục chung phuộc lục kru nẹ kru, lục ta lục dìa bọn phôn pro srei putta bò rì sát chết ngài tăng o chỉ bí sát cứ lục nẹ đã chìa và chả vền và chạm vọt cờ dàn này khăn ông thằng ngài bì cả rà khai đề biển của bà sẽ cả kim hế sợi kim hế sợi kim hế nâng đòi sẽ cái đấy cổ rục nâng đòi sẽ cái đấy chỉ rất là ông bánh mình đi bà sẽ đập nợ bọn cừu sốt sẽ đam để lộ bàn ra tình địa máu ông bị sốt bỏ rõ cứ rồi mình tay tay liệu bằng nợ chăn tờ rịa kia xôn bay tay lộ cơ thò tiền phẩm bày ni chỉ thò miền ở khnông lô khuộc tiệp đời liệp đời vô đời dịch cái đây xa xa rư có đời dịch cái đây sọc ây gia nà có đói cứ sọc bò rõ tay đưa tầm con nơi chất rồi bọc luôn đó. Mình ơi làng chốc tới tam lộ cơ thọ lại. Rồi mình miên sĩ cái đây rừng kia tới khăn ông càm tăng lại. Nè. Hay là khăn ông sĩ cái đây tăng ổn ní. Cứ bọn cử bàn ở rất tình nìa màu thà ê vàng phê giêng mẹ rất nề bê khẩu hà nào lô ca mi sáng bạ chìa hê xoan tê bê khẩu tệ
nướng bò ốc rồi bò bơ ong thế mà đó cả bà nẹt tầng lại khơi phê khăn ông sẽ cái đây xa lạp giờ ra ngay sẽ cái đây xa lạp bò dưỡng tiền đây bà sẽ cái đây xa lạp bò dưỡng tiền đây mẹ slap tiền ai chỉ biết là bao nhiêu tiền mình tiền mình tiền bởi vậy bị riêng thì cái đấy slap tiền nè chẳng có ông truông sầm đai ta bởi vậy khơi thấy khăn ông thì cái đấy slap giáng đi cứ thấy á bịa thập hay nếu miền này thà về ọt miền tì bưng ọt miền tì buồn ấy thế, chừng giờ miền dịch đây hay bà rom nó khăn ông dịch đây slap nâng miền màu bà cọt chung bùa giờ nó bê là mùi, nè, tại chung bùa bê sam sam put bọn ao dương cà phê khuôn bất sân dị dương phê chung bố sĩ kể sạp cà phê dạng mệt cà phê nâng cứ trái tệ sân tệ phê khao ní bàn đầy thạ bất sân bởi dương miết bầm nón tự canh sĩ kể ngọp cứ sĩ kể ngọp bàn ở lệ lõ bình yên biển chứng của ông sầm đai ông ti dương để phê cho bồ tát đây sập ní hai miếng bồng non từ căn bình yên biển anh em của ông trùng ao u bài rồi sân gì chứ có miếng bồng non từ căn bình yên biển thế ở thế rút bồng môn nước ở trời về rồi của ông bị chia ba sân từ bể khao thế bà nè khơi phê được không sẽ đầy sạp dạng ní hơi chỉ nè miền bầm non từ ruột sẽ đầy ngọt từ căn bệnh nệ biến anh đứng bọn ở cam thà nè lục ca mi sang bạch chế hề có bay liệt bóng nơi lục ca mi sa được không lộ chứng trường ca pi rồi bao giờ ra thằng ngay để bệ sa ma sam put bọn trung bát tiền mà ao nhớ vì pro ấy vì pro sẽ đây slap vì chi rồi bao tiền ấy chỉ biết là bao giờ cứ mình tiền tệ chẳng bởi chỉ biết là bao giờ mình tiền tệ chẳng dân bưng từ lơ ta lơ khăn bằng cho cả tầng pram ni bưng ta cả đại dường vô bùng nế ả sài dường mùi nâng khăn bằng cho cả ni tờ bà đại tha vô thi ả sài màn tế vì bố ấy vì bố bảo ông trốn xong đây mơ tha chi vết ni ọt tiền chi vị tăng mê chi vị tăng mê thụ vẹn thất thế tệ mình thất thế tệ mình tiên toàn tệ chỉ vật này bao chỉ vật mình tiên bao chỉ vật mình thất thế bao chỉ vật mình tiên toàn tệ chân khăn bằng cho cả chỉ ti bưng bàn đẻ ọt bàn bị pro ấy bàn chỉ vật mình tiên hay mơ khơi ta khăn bằng cho cả đi mình ai chỉ tì bừng chỉ bầm nẹp bà mau bị ế mong bì nực không khăn bà nhạc cả đi bà chạy chứa bí chỉ ế lọ niềm bà khăn rụp bà khăn khăn bà nhạc cả tầng bà nhạc bà chạy chứa bí chỉ rụp bà khăn mà chùm nái nà niềm bà khăn mùi chùm nái rụp bà khăn chỉ thiệt đăng rư cơ thiệt bản đăng chỉ thiệt bản đăng niềm mà khẳng chỉ thiệt đăng rư cơ thiệt bản đăng
chỉ thiệt đăng có bằng tay thiệt đăng đừng thiệt mình đăng nè sát lô á dù tí bừng bàn ọt ọt bàn nè bố mò bì ế bố mò bì ế bố mò bì ế bì bố nó khăn ông rú bạc khăn nó khăn ông niềm bạc khăn nó miền ế rú bạc khăn đại bạc bạc tạc bán đại xa ế rúp khăn để nâng dụ cột về tự tự lên chân ngài tự bản bản chân lộ dì sân lăng tự hốt chân tự ớt miên màu sát đạp bật thò thì chân miên tổ nâng chân chung vô rúp khăn còn không ai bị sắp bài chân ai tự bản chân sắp bài còn tự việc bắt chung với nơi bất thọ nè rupa khan nhom dễ xa thay bây giờ mọi bài thân nè nhom lời thả chỉ biết ở tiền thì mình chán ở tiền tọt thì bởi chỉ biết ở tiền tọt ở thật thể thế anh chân mình á vô tì bưng nực nóng khan pram ni bàn thì bước mau bị khăn pram này giả mày mau bị khăn pram nó miền pì chậm này rupa khăn muối niệm khăn muối hai chung phố rupa khăn để chi thiệt bản đàng niệm khăn để chi thiệt đàng rupa khăn và pết tơ bàn đại sai tăng nơ bàn và pết tơ bàn đại sa miền ẻ rupa khăn ở đây đời xa miền chi vết tờ rũ thế nhỉ rũ bạc khăn đầy bạc bếch ra ngay dân ra ngay để dân thái dân ở phùng rôn đời xa miền chi vết tờ rũ ổ bạc thòm đế nâng bà sân dị ọt miền chi vết tờ rũ tê nâ kì miền túc ôi nâu thế lụ miền kì dối chả nhờ dối có lý ở cho chúng con niệm mà khăm đại bồ tát tự bán đại sai niệm mà khăm đại bồ tát tự bán đại sai chỉ vị tân trì diệt chế tự sắc khởi nghĩa sát tự miễn chỉ vết tăng ngõ chỉ vết khang niệm mà khăm cứ chỉ vị tân trì diệt chế tự sắc chỉ vết trăm khang rú cứ chỉ vết tự rú chân rút bậc khăn nia bậc khăn để tha chỉ dương ra thay để bậc phật tự bán đau xa miên chỉ biết tự rút nên chỉ biết tên tự diện chế tự sắc chân thế thầy đã xa thế bậc sen chịu áp thâm mà chia nâng thế từ ruồi ấy vì tự tệ cho tệ bạch ai có vấn tế chỉ biết tự rút cái đấy chỉ biết tên tự diện chế tự sắc cái đấy bọn sâm nay mà tha chia được bỏ tiền toàn đây cái gì cái bị trâu là bị trâu khề bà đây chia được bỏ mình tiền chia được bỏ mình ai thất thế bàn thế chia được bỏ để cắt hơi rố luật tư vậy cái gì tiền rúp chân chỉ biết tờ rúp có bị nơi không nông trai lẽ khả nạ chia upa chỉ dễ rút chia son tự tệ rút chia chia là ta rút chia an ni chia ta rút anh nói chung buộc chỉ biết tự rút bất là mẹ ai chung buộc chỉ biết tên tự dễ chia tự sợ có vì ở tiền này bị pro thọ nông bị miền ca ca đã lót hết nơi không xa mà nhận lệ khả năng chia được bao mình tiền chia tốt chia an nát ta anh chứng rút thì bưng bàn để thảo ở bàn này vô chấn và sân chỉ khăn pan chỉ cả để rô nơi đào chỉ vết từ rùm nâng chỉ vị tân từ dễ chế từ sắc ra ngày ni để sầm co thay chia giờ chấn ti pưng rồi bỏ giờ nơi tròn lại nè bậc khăn pan chỉ cả mình miền ti pưng sầm rạp giờ tệ chấn ti pưng rồi bỏ giờ miền để ở bậc khăn pan chỉ cả ở mình men chỉ ti pưng rồi bỏ giờ tệ
Anh chẳng tì bưng rồi bao dương miền đại ọt. Tì bưng bao dương miền đại ọt bật khăn bánh dưới cả rùa tì bưng ọt bàn tế. Anh chẳng tì bưng rồi bao dương miền đại ọt. Tì bưng rồi bao dương miền. Trong đại bảo ông trong sầm đánh xoắn tờ bê khảo. Miền sẽ đại bảo thân là tờ căn bệnh nệp biển. Dốt. Anh đang ở bảo ông rồi bảo ông chẳng ạ. Đôi khi bảo ông cựu bà nà rất tình yêu sốc bà rõ mình chẳng. Thế nhỉ? Sốc bà rõ lúc lẽ bóng nơi ca mà chăn tiệt. Hay ca mà chăn tiệt nâng bình chất được ấy. Bình chất nó không là khăn bà rõm lên. Bình chất nó không là ca mà côn lên. Bình chất nó không là bụ rụ bà thô nâng niêm mà thô để chia rụ bà khăn niêm mà khăn. Để ruộng nơi bán và bất tử bán đau chỉ biết tử rụp nâng. Chỉ vị tên tử dễ chế tử sạc. Hãy chỉ biết tử rụp dân chết phơi đây. Xui dân chết phơi đây. Chỉ vị tên tử dễ chế tử sạc dân chết phơi đây. Vô lý đồng nghệ. Chắc bán chỉ dân rô tí bưng nơi không khăn bánh giả các cứ ọt miên đấy. Bọn tay ở lâu này. Dân bán chụp rê xa ma xa một. Bỏ chú Phrê Sa Mang Sâm Phốt mềm đôi lúc mê thả ọt miên tì bơ, rùa tì bơng ọt miên. Còn thế ấy lời đi miên Phrê Sa Mang Sâm Phốt. Chẳng miên tì bơng đại ọt thả miên đòi xá bà ọng bán xoay như ruốc nấu Phrê Nếp Biên ni ạ. Thế nhỉ? Rồi nếp biên ạ. Chẳng khăn bánh cho cạn đi ruốc tì bơng mến bàn tế. Chẳng cua nấu rồi dân tới cua chân bị khăn bán cho cả. Chua chân tới nà. Tới căn bê nè bê. Vô lý phá lì. Chẳng bán chìa vào ông chô tộc bóng bán cho vị ký. Tân bán mơ bán cho vị ký tân bún ông. Mên tự tu sắc có thập ông chìa bình xa mà xa mốt đẹp. Ốt đấy đó. Mình giang. Cứt khía thà. Ốt ngơ tự tu là ốt. Trẻ ốt một chồng. Còn tại đó bọn rồi bọn Phrê Sa Ma Sa Mput. Bạn dù kì đến thua tự ọt cả thế. Mình chá. Hai bọn ông chô từ ruột. Bạn dù kì tận phạm ông nơi Phrê Sê Phát Thế Nhật Mực Kỳ Tê Dư Vọng. Đạm bây ấy. Đạm bây chông phạm bạn dù kì ní. Ở đăng ta khăn phạm ní khmiên tí bừng tê. Khởi nhé. Miền tì bưng thế, trong bạc bánh dạy vật kì hình chắc ạ. Hãy dường rõ thằng ấy có đôi khả nế. Để dường màu phong bằng sạch đập nơi bà thô tổng ổn ní. Cứ đập bà ông trung sống đây nơi bà thô đầm bây ảo dường vô thả. Ta khăn bạc để dường góp côn rõ thằng ấy tăng vì tôi đô bà bánh nắng. Xua tha rốt tì bưng nơi không khăn bạc nâng miền đại ổn. Bà tha. Sẽ đọc được thiệu thô rồi bỏ Phrê Sa Ma Sa Mput. Dốn bạn đang ta ố khăn phạm đi. Cốp cung tăng vì nam vì đây máu. Aka tăng nhu mên tế luôn mía. Vì khi mình đang côn ấy thế. Thế nhỉ. Hãy tam từ dân cốp cung nơi khăn phạm tăng vì dù vì dì máu. Vì cú tại dân. Vì cú tạo viên đang côn khá. Rồi ngay vì mình đang côn rừng ấy. Mình đang hôn. Vì miên tế cả bấy thầy tự vệnh. Hơi nâng bỏ bệnh tới đám bấy ổ nơ à dụ. Khơi nhẹ. Hấy, xa lạp tế mà đó. Miên tì bưng bà vị nạ. Bọn tay đó tờ Phrê Sa Ma Sa Mput. Bỏ ông trung. Xong này nơ bà thó. Dường miên bọn đám bấy mò chụp nâng thó rồi bà phải ớt. Hai dương miên sơ ma tiết thệ là môn nâng tự tu nơi ca này nôm rồi bọc phải ổng bán coi dương bán đăng thả ổng phải ổng ao dương prathana tự cảnh priya nếp biển để chia thông mà chết ngọp nơi sân khá rồi thọ tàng lái ngọp nơi kệ lẽ tàng lái ni ái bán chia sẽ cái đầy sọc có bọn tế đồng nơ. Để thơ vơ ai tự đoàn bệnh nệp biến. Rồi hốt đoàn bàn. Chịa cho bác nữ bệnh nệp biến bàn nốt. Bọn ông trung xung đầy nơi càng mà thàn thà.
lô ca bì sáng bạ chế hế. Trời liếc bóng lô ca bì xạ chế. Tới dân liếc bóng bàn đại ổn. Nâng rút bổng môn để bóng bạm dễ này. Tới dân một chô một khổng xâm nặng. Phía xa mà xâm bốt. Tới dân đâm bay liếc bóng lô ca bì xạ đại ổn. Rõ thức ngài đi. Tiếng gò hoa tiếng bọc bì chết. Lô ca bì xạ. Bạn đó ấy. Lô ca bì xạ. Mà. Bạn đó ấy. A bì xạ. Lô ca bì xạ. Khơi nhé. Bạn đó vọt đạc. Nào. Vọt đạc. Chi lô ca bì xạ. Mình chắc. Khăn. Khơi nhé. Khăn. Ca mà côn. Sất tế chia lô ca mi xa. Đôi phụ khung chá bà nà tất nhiên ca mà chẳng tiện mạnh đó. Tại dưới một chỗ nó có bốt ở sát sá nà. Miền tư đáy đám bay mọc liếc bằng nâu lô ca mi xa. Miền vọt đạc lô ca mi xa. Miền khăn miền kệ lê. Miền ca mà côn sất tế chia lô ca mi xa. Tại dân miền liếc bóng nâng đại ổn. Dô lê lô miền. Nhi ấy để dân tới một tổ tu skol. Để dân miền sống nang một chút nâng bởi bút ở sát sá nà đi. Dân tới đăng cách tu nì ti rồi bỏ dân thả dân một chút. Chủ mùi nâng bởi bút nâng dân tới thua ấy. Để bỏ ông thương sắp đánh thật tới một liếc bóng lô ca mi xa chánh. Thấy lô ca mi xa nữ khăn ông tin đi. Nó cứ sần khăn phong phót nó cứ vọt đạn đi ấy. Hãy vọt đạn ní cứ khăn ní ảnh. Hãy khăn ní cứ kê lê ní ảnh. Kê lê ní ảnh cứ. Cứ áp hị xong khá ní ảnh. Để dân trời lê. Để dân trời lê bỏ. Đáp thôi ní dân. Nên ạ. Chẳng dân trời ở chấp chùm nốt. Không có bút ở xa xa dân xúc đáp. Dân to tới dân chấp chùm nốt. Tư đau rồi bỏ dân ở chóp. Ba dân ai sẽ đáp bảo ổ rồi bảo ổng vô. Bảo ổ rồi bảo ổng xong đáng chứ ra. Có bằng ta. À cả lấy na muối để tha. Dân vô bán chấp ở chọc thật. Tức đau rồi bảo ổng. Cứ liệu bằng nơi lộ cả. Mì xa. Chân bởi xanh chỉ dân. Miên tư đau không ca liệu bằng nơi lộ cả. Mì xa. Để. Chia đồng nào tới căn. Sẽ cái đấy ngọt cứ bình nơi biết. Cái trong này dưới ông bí rương tê và đá tới tam gây đầy. Cái trong này dưới ông bí rương cả hạp vật đầy tới tam gây đầy. Cứ tới ở đua dây vì bố dương mà chấp tứ đau rồi bỏ dương bà. Có vật tế bởi sân chỉ dương chô được trong một phút ở sát sá. Ất miên tứ đau mút mòm tế đô trong sở dân cho tới khả năng để tới khả năng. Mà đòn chết, mà đòn chết, mà đòn chết, mà đòn chết. Máu bị dưỡng chấp tư đào. Rồi bọc luôn dưỡng. Mình bọc quát về chìa. Đại là bí xa mà sáng bốt bọc ổng priên bọc đào màu. Có bằng tay bà xanh là dưỡng chấp chọp. Khởi nhé. Vì đôi chì dưỡng skol plâu dưỡng. Dưỡng skol plâu. Bà kì một bà thay là bọc ổn ta. Plâu màu vọt nào chung đi tờn chè tờn cho ôn chưa đây khơi với màu bây giờ bạn đang lời hả dớ hơi lý dớ bạn đang tôi nên là cái pháp dân tư na tư nê dân ọt tư tư vì bố dân đang tập lời nâng cái dân lời trời hả xung bây tâm hình toàn đó có vị trí lời trời đại dớ bạn đến giờ ní cứ chỉ chung nói mùi để chồng cả nạ chồng bạn rùm chú mùi nâng. Ông cựu bà nà rết tình yêu mà ông bì rưỡng thò rà bò sọc bò rò ní. Bà mê mên nhọp nhô chú mùi nâng lô quá thò tiếng buồn. Cứ bà rò bà tư đang bay liếc bằng nâu chăn tê rẻ kia. Liếc bằng nâu ca chọp chung biếc khá nông cam tiếng lại chia đào. Sôm ạ nô mô tê ní. Cô rục chút đó là cựu bà ôn em ra giá. Mm-hmm.
nhóm bậc cả na sôm đầy an nhạt vì lục cha cột bọn chỉ tì cơ rộp sắc cả rạ miền bọn kru cha thì cả bọn kru sốt năng lục cha bọn kru chỉ đam tiền năng sôm nam sắc cả gặp hoài bùng cồm bệ sama samput năng bệ thô prom tiền cận nạ này bệ song chỉ tì bằng tì lực mà đau chi vật xôm cơ rộp lục cụ đau sẽ cơ đầy cơ rộp trẻ thla dạng cài lệ nhàng xôm cơ rộp bột bò để sạp tiếng o miền con bộ ba sọ bàng sọp hoàn trẻ đàm nâng côn trào nhiệt bằng hình thế này này còn rụp vô là tiền là hay nằm mạc sạc ca bọn cụ đau dạy cái đấy chết thật là bạn ở rõ tình yêu nơi bệ thô nâng ca rõ tình yêu bệ thô rồi bọn lục cụ tiền là cứ dường bàn tật tu nơi cả sầm đài bạc bằng hàn thơ ở rẻ nơi bậc đệ bậc tỳ rồi bỏ bệ sa ma sam put bỏ trung tra sầm đài tự tha cốt bàn tra đăng bàn sầm đài bàn prap nè thân địa tiếng lai châu mờ thà thua đại bọn bàn tra đằng hãy bọn sùng đại prap bớt về nhớ thưa ơi rẻ hãy prap bận thay thà nè chẳng lại châu mơ hà chơi ri mẹ ra nặng cát miến pro chiết chia bả chay hãy chiết cát miến pro phục chia bả chay phục cát miến pro upa tiến chia bả chay ủ ba tiền cát miền pro tân hà chia bạch chay tân hà cát miền pro về tân ni chia bạch chay về tân ni cát miền pro phasa chia bạch chay na phasa cát miền pro sala yatana chia bạch chay sala yatana cát miền pro niệm rùp chia bạch chay niệm rùp cát miền pro vị nhiên chia bạch chay vinh nhiên cát miên pro song kha chia bạch chay song kha cát miên pro a vị chia chia bạch chay na ca cát lang này còn tục tiếng o nô rum bền miên đòi bậc ca độ này bọn sầm đai về nhây thưa ở rịa prap bận thay em thả nè tiếng lai châu mơ bọn bậc ca sầm đai nơi bệ thô bị ca cát lang này còn tục đội bọn kru hay năng lục kru ban ở rạp tân địa màu thà sẽ cái đây tục nâng cư mình miền tì bân mình miền tì tòng khẳng lớ mình miền tì bân khẳng khao đội bộ cô đại lịch cho tới khăn ông bạc đà chẳng vì ọt miền tì tòng khẳng lớ hay có ọt miền tì bân khẳng khẳng khao nâng đại tiền nâng đối với này, các bà dân ban bị cha ra nà thàn ni chiết tục, nè khởi nơi chiết cứ cả cả là nâng thai chiết tục, cả khởi ni chmu thà khởi trời, nè khởi mình cuội trời ó, tại bậc khởi ta cuội trời ó, nâng khởi khỏi. Khởi chết cứ cả cả bà gọt này khăn cả bàn chùm bùa nơi ai dễ tận nạ ní thà chỉ tục cả bà bộ cô khởi đồ chân nét mô thà khởi khởi trời xa mà tập thể cả cả bà gọt này khăn cứ cả cả bà gọt này ru bọn xâm đầy nó khá nông mạch cho mẹ này cài nó cứ cà cà lăng này rút bố cà cà lăng này á
tăng nữ ba này rụp nâng tiền nâng được cho nấy cư dân bàn xã đập tròn nâng cả cả bà cọt này rụp cư chìa cá miên bà cọt nữ phấy chìa cá tăng nữ này rụp mẹ bộ cô là nà khơi nhà nít mùa thả khơi trời nâng ngay ra tập bê dân khơi tha chìa cá cả bà cót chỉ ca tăng nơi này rốt thà chỉ ca miên nơi rốt bỏ để cua thấy bà sân bà dân khơi đồ chân ấy cứ một thà khơi trời xa ma tập thể nè hay ca để khơi trời hơi rùm mến mình trẻ cho bà chạ bà chạ sẽ cái đây trẻ cho nè nếu cứ cả để bà cha sẽ cái đấy trẻ cho này anh chú một thá chỉ nếu mình sanh sanh lần rụp thì nè thì pru bỏng xâm đại anh thà bà bộ cô lần sanh sanh lần rụp lần trời sập đồi rụp chia bạc cọt nè chẳng đọc về dân khơi trời cả bạc cọt này rụp chia cả tăng nơi này rụp thua nắng xua kế rứt đăng luôn anh thì rồi ngay rốt miền đấy, rốt nâng. Khởi hình thà này chỉ rốt, chỉ bố, chỉ xó, chỉ ạ biệt. Bị cha ra ná giang này anh rưỡi rưỡi. Đôi bột bò thì sạch đại nực thắng thừa giang mạch ở dân. Bàn cả rốt đầy một toàn cát nó miền đại. Miền đại nực khởi nhận. Rốt nà đại dân ở toàn bàn cát. Chúng ngư na để dân ở toàn bàn cao ớt xong rồi dân bàn cao ớt nhưng đây là nực chân đấy. Prua rốt cái đây, chúng ngư cái đấy cua trê chó, rứa có mình cua trê chó. Mình cua trê chó. Bà sân bà dân bàn khơi ca ớt lang này rụp chỉ ca tăng nơi này rốt có dân mình bà thân á rụp nông át tập hiệp đọt tay tiệt đấy. Thì prua đôi dân mình bà thân à thà à lời dân chư bà nâng á tại xong bà thai em rốt khá tiết miền đại bà thân à thai em nè ở đây nè tại bà xin dự dân khơi ca ca lăng này rốt chìa ca ca lăng này rốt đôi chìa rốt chìa bố chìa xó chìa à biết chìa rồi bỏ lùm bà chẳng dân bà thân à cài không phục đặt tay thì đó ở đây lại ní bà tư đầm bấy sẽ cái đấy nửi này bà khơi rụp đầy miền nông bạch cho bọn nít chìa cá tăng nữ nấy nấy rô nè bàn bọn trung tra xâm đài chùm buồn mìa con đầy dịa priêm nè bê l nè mìa con đầy dịa priêm nâng gọt nè gọt chìa thla nâng bệ đầy miền bụp hìa hái bàn bọn trung tra xâm đài thà nè cho sai cục nâng bộ sọc bỏ rõ. Bọn này nòm ơi mìa con để dễ priêm nâng sai cục nâng bộ sọc bỏ rõ. Cả nà bởi nè ban sai cục nâng bộ sọc bỏ rõ hay nè nâng ban sẽ đập nơi priêm sạch thòm. Nâng cả bởi nè ban sẽ đập nơi priêm sạch thòm hay nè nâng vô thà ní chì rộ. Chia bố, chia xo, chia à biết, chia rồi bỏ lùm bà. Hay nịch nâng cứ ấy, cứ rụp về tình yêu xa nhà, xong khá với nhìn nâng anh. Chia rụp, chia bố, chia xo, chia à biết, chia rồi bỏ lùm bà. Thì nè, bột bò thì sát rõ thật ngay, đằng thà lùm bà đó rõ thật ngay. Rứa có một đằng này. Chỉ ta ruột ruột nơi thôi. Lòng bà nó ngồi mình đăng. Nè. Ngay à lấy dân bị cha ra nà tiếng ọc này. Rồi bỏ nà đây lòng bà. Dân đây trê cho ọ này. À đây tiếng. Nè. Chẳng bán trời bị cha ra nà này. Ở bán khơi nè. Bị để bán sai cụp nâng sọc bà rõ. Sạp thua rồi bỏ sọc bà rõ hơi. Bọn trung tra xâm đại thà nếu nâng đăng thà ní chìa rộ. Chìa bộ
chia so chia à biết chia rồi bỏ lủng lủng bà cái lại nắng để thưa ở Pracha nơi chăn để địa kia vì ruộng ban khơi thua nu tới tam sẽ cái đầy bật cá bờ khơi tam sẽ cái đầy bật hái co rồi mấy nưới nưới nái cá bờ nưới nái có Pracha đóng đầm rề cá Pracha đầm rề bị cha rằng ai khơi lục này mình cứu ai tre o này anh cứ chỉ bỏ để dài rồi bỏ bọc cô để miền chất sông từ căn bể này biển khơi lục này tham mình cứu ai tre o đời lục ru bậc ca sùng đại bị bầm an chăn nằm môn đời tham được nông bể nắng miền kha sầm lấp những tờ những ai mình được nông bể nắng đời sọc xem sàn bàn vì ở đây khởi nào vì ở cù chia cẩn lái đây mình cù ở trệ thì chẳng à cẩn lái nó cứ tầm khăn nè hay đại dương đang tham mình trệ ó vì tao là khởi tổ nè là bọn trung tra sầm đái bờ ba tiền là khăn chẳng phàm nên mình miền tổ thế ở đây giờ xa vã có mình nưới này rồi tại miền tổ nên anh bán chi ở đây giờ xa vã nưới nưới này tại bởi mình miền an thì xong tế và thôi trốn co mình chọp chủng biệt chẳng dừng đăng tiền an thì xong đăng tiền tiền tố hay nâng cà rồi lọt tránh cứ cà liệt bóng nơi chắn chắn từ địa kia thì cái đây trệ o nâng anh khởi thai chỉ rốt chỉ bộ chỉ so chỉ ập biệt nâng tiền nâng nị anh đã vừa ao dừng miền chắn tế cứ prathna nơi biển nơi biển nè prathna nơi bên này biển đại chi tiết bom phát này này tốt nằng chẳng bán dương tây xoay nhiều bờ đệ bờ tiề là mẹ bờ đệ bờ tiề này cứ chi phơi đại bộ cô bát na ở bên này biển cột bay xoay nhiều rồi dương bát na đầm bay thả từ phnom penh từ rùa phơi từ ọt nè cho bỏ từ tế rùa phơi ọt ở đây ở tàu khoảng rùa phơi vô mà thử ấy, nên được là guru ban rát tân niệm mạnh chứ, chẳng mấy nay tha, bền niệm biên đi, cứ cao đa bộ cô năng, prathna chan tiệt đầm bay bền niệm biên, hãy cố bay xoay như rốt nữ phơi, phơi thì ấy đại bền sám sám put bậc ca sám đái bậc bằng hai, nè, nơi nơi bậc đệ bậc tiên nơi phơi đầm bay tới cán bền niệm biên năng ấy tiền, năng đại dương ban sẽ đập thầm ở bờ để chạy, bề đầu miền bờ phía bọn trung tra sầm đài, à địa tiếng lai sai cục châu sai cục, à mình đi priem địa châu sai cục nằng pu sáp bờ ro, cả bờ địa sai cục nằng pu sáp bờ ro, hái địa nằng bán sắp đập nửa bề, sắp thầm, cả bờ địa bán sắp đập nửa bề sắp thầm hái, là địa nằng đằng thản nít chía chì rồ chia bô chia so chia à biết chia rồi bỏ lủng lủng bà nâng hái bán chia nét của bớt bạ để bắt nơi thua xong cứu đó đó thua dân bàn sẽ đập màu thả đi chia rốt để bàn dồn hơi nâng cái thế nào là bàn dồn hơi nâng bàn chia nét bạ để bắt nơi thua xong cứu đó thua tiền là ban bóng trung tra sầm đai khăn ông vị tất cả sốt bóng trung tra sầm đai mà nên bị khổ tiếng lai nệ tiếng lai công trai rí nơi vị tất cả chế ạ cổ sao đo liềm bộ nà, vị tất cả cư ở vầy khá cư ca mà vị tất cả muối chia ba tiệu vị tất cả muối vì hăng xá vị tất cả muối bóng hàm cũng oi trai rí nông vị tất cả đã chế ạ cổ sao đo liềm bộ dẫn là về để trải riêng ông pi cám đằng ọt đằng đặc luôn anh cũng kết pi cám đằng ọt đằng đấy rùa chỉ tì trải o sầm lên chỉ tì trải o nâng trải riêng pi cám à trải riêng nông phía bát đằng ọt đằng đấy nè trải riêng nông cá biệt biến đằng đấy đằng chớng dịch đây trải riêng ní bằng trong trải sầm đài thác cùng trải riêng nông ác cô sao đo lìa muộn bong tra sầm đài nhung đầm nào nô pru hai đầm vây mà đi bị khổ tiếng lái pru thả vị tất cả tiếng nô mình prakop đòi prayau cái này ní đại dương tới cứ đòi cho ba nói bị pru vị tất cả tiếng nô mình prakop đòi pro
ប្រយោជន៍ប្រសិនបើមានសេចក្តីត្រេះរិះនេះកើតឡើងត្រូវរលឹកដល់ពាក្យទូន្មានប្រៀនប្រដៅរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គហាមកុំឲ្យត្រេះរិះពីព្រោះវិតកៈទាំងអស់នោះគឺមិនប្រកបដោយប្រយោជន៍ទេឃើញទេព្រះអង្គបដូរការត្រេះរិះរបស់យើងពីព្រោះព្រះអង្គឃើញសត្វលោកច្រើនណាស់ដែលត្រេះរិះទៅក្នុងវិតកៈដែលមិនប្រកបដោយប្រយោជន៍ហើយបើត្រេះរិះនៅក្នុង វិតកៈដល់លិមោកផ្លូវនឹងជាផ្លូវរបស់ព្រះអរិយាឬក៏ជាផ្លូវរបស់ពុទ្ធជនដែរណាជាផ្លូវរបស់ពុទ្ធជនអាស្រ័យវត្តៈអរិយសាវកដែលចេញចាក់វត្តៈលោកត្រូវបិទវិតកៈនឹងហ្មងដែរណាព្រោះថាវិតកៈទាំងនោះមិនប្រកបដោយប្រយោជន៍មិនមែនជាខាងដើមនៃព្រហ្មចារ្យធម៌មិនប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីនឿយណាយមិនប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីប្រះចាកដំរេកមិនប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីរំលត់ទុកមិនប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីស្ងប់រងាប់មិនប្រព្រ
cứ trở lọt chảnh. Nà, trở đăng thà, nế chìa bạc bụa này thua khmau. Nhìn đấy, thà cổ xo vị tất cả nâng cứ chìa bạc bụa này, này thua khmau. Cứ lẽ bóng nơi ác cổ xo vị tất cả, đòi cá thua tục nông chặt đôi mà đạch. Ban bóng trung trang. Xong đá anh to từ tiệt thà, mà nê lý bị khổ tiếng lái, cá bờ nệ tiếng lái trẻ ri, cu trẻ ri thà nế chìa tục. Nế bóng ơi, đồ phạp đồ sạch đây trẻ ri rồi bỏ dưỡng. Trẻ ri thà nế chìa tục, nế chìa tục nâng nế cư ở vầy. Cư rúp chìa tục, rúp bô ba tiên ạc hành chìa tục. Vê tình nế chìa tục xa nhá, xong khá về nhiên chìa tục nế bờ trẻ ri. Bờ trẻ ri cư trẻ ri thà nế chìa tục. Cho rõ thằng ái dương đại trẻ ri thà nế chìa tục đấy. Nè, cái này nâng dương đắng à. Bờ dương trẻ ri thà nế chìa tục rư mình trẻ ri thà nế chìa tục có dương đắng. Mẹ nói tiền đấy. Ờ, nâu bê đại dương ta ri tha, ô, sợ bài đó là nó, mau cả lại anh ấy nó. Bê nâng, trai ri tha chỉ tốt rứa có trai ri tha, trai ri không cam vị tất cả. Trai ri không cam vị tất cả, anh chẳng, bởi bởi ta đâm bay nè piền ọt. Bởi ta đâm bay sẽ cái đầy nươi này ọt. Ọt thế. Anh chẳng dương trâu chlia, trâu chla, trâu miên bà nhá nè không ca trai ri. Ta ca trai ri ná đây bởi bởi ta đâm bay sẽ cái đầy nươi. Nơi này, ca trẻ rí ná đã chia khẳng đau này prung bạch trả dễ thù tam đại bóng trung trái xâm đại nhật. Nè, nịa tương lai, cua trẻ rí thà ní chìa tốc, cua trẻ rí thà ní chìa hẹt, chìa tí ca lạc này tục. À, ca mà tòn là hà, phở viện tòn là hà vĩ, vị phở viện tòn là hà. Chỉ hai chỉ tì cát là người tục trẻ đi thạc cam mà tan à ha sẽ cái đây prát na khnông cam cứ chỉ hai chỉ tì cát là người này tục cua trẻ đi thả nấy chỉ tì rụm lột tục cứ bền nếp biển chỉ tì rụm lột tục cua trẻ đi thả nấy chia bờ đệ bờ tía chia đồng lá từ can tì rụm lột tục nè nấy chia bờ đệ bờ tía chia đồng lá từ can tì rụm lột tục nè bản đá thua tiền núi sama từ thế ta đổi đôi mình đấy nhé, trai ri, sama tư thế này anh cứ chia bậc đệ bậc tía chia đồng nào từ căn tí rồi lót tục đồng nào nút pru hai đầu vậy, mình đi bị khổ tiếng lái, pru vị tất cả tiếng nút bạc cọp đòi bạc giàu, vị tất cả tiếng nút chia hàng đau này pru mà cha là dễ thua, vị tất cả tiếng nút bậc bậc tư đồng bay nơi này, đồng bay pracha đồng bay đồng bay rụm lót tục đồng bay sẽ cái đấy ngọc rụm ngọc, đồng bay đằng cho bác đồng bay trạc đằng đồng bay nập biển. Mình yêu bị khổ tiếng lái, bố hai nút bị khổ nông sát sà ní cua thơ sẽ cái đấy chia giếm thả ní chìa tục. Nâng, đối chứ này bố tơ, nâng nông ế rì giá bọt tiếng buôn, bố tơ đôi sẽ cái đấy chia giếm, bí chá rà ná, trẻ rì thả ní chìa tục, chia tệ tục, chìa rìa tục, mẹ rà ná. Sao cả, bà rệ tê vẹ tục hạ tô mà nó xa ô ba gia xa, áp bà dê hệ, xăm bà dô kệ tục. Vì bệ dê hệ, vập bệ dô kệ tốc, giang bạch chăng nề liệp hợp tệ, tam bệ tốc, hãy sang khát tê nệ bánh chọc bà tiền nệ khăn thiê tục hà. Trẻ rì thả ní chí,
chỉ tục chết cứ ca ca lang chỉ tục chờ ria tục mẹ mẹ là đã tục cứ trai ri giang này ấy nè dịch đây trai ri này cứ chia hàng đám nè này mẹ pro mà cha hàng đám này ca bộ pro mà cha là dễ thua bữa tới đồng bay chia bây giờ nâng bỏ ông trung tra sầm đại anh thảo ở nẻ tiếng lại nâng trai ri giang này chẳng nói không cam vị tất cả cái đây chia ba từ vị tất cả cái đây vị hăng xa vị tất cả cái đấy cả na đại ca lá cứ dân đăng cho ba đời khru này miền ở trên đó nằng nằng chẳng nơi khăn ông bệt thô đại nhom cả na cho ruột cho mũi bọn kru hay nằng lực kru miền bờ màn bờ này tiền sông ra tận nền ít môn bọn kru nằng lực kru tiền sông ạ nằm mô tận này sông con học con cho bố lực kru thông mê cha ông ra già đã bàn lực nợ bật thò về ruột của chị tì bà đệ bắt bà đệ bà tìa rồi lọc luôn chân chạ tục nợ sức đầy tục tiền phương nâng ai chính tư nợ khăn ông nây ca chọp chùm bẹ tiền vật thọ cam cả đấy tiền cả lệ sạc cam cả đấy cứ chạ cát chân bì ạ của xa là vị thật cả cả trì hệ chế đào chính thọ phiếp chọn xù lực ru tiền bì thà đã là kia thang kháng đám lực ru bận đất chế sọp bà rò bà khởi nhìn bệnh này biến hỏi cọp bài lạc này chẳng ta rìa kẹo này chẳng chứ nghe lực ru Pratana Pratana là bệnh này biến cọp bài lạc này chẳng chẳng ta rìa kẹo nên chạy sẽ cả đây Pratana nên anh vì chỉ tu tuần hà lô phẹo đại tế để thả Pratana bệnh này biến ấy chế đám nghe lực ru hay dương thà tuần hà sẽ cả đây Pratana vì chỉ tuần hà được gọi chỉ lô phẹo chế độ về biện tháp bát tháp bát này biện này anh về chỗ nào không chỉ chỉ cả ở bộ bát tân đồng bay chỉ lâu phép chỉ toàn hà đại tế được rồi có chính số một cái từng bị chui bình giờ đồng bay nhiệt nhau ra ha không phải để bắt thò tháp bát tháp bát này biện lư đạt toàn hà lư đạt lâu phép đại quật từ chia ra à chết chính là kêu chính có số kêu bình giờ đại à là kêu nên á, sắp chấm lại hai cái nè, vô lại, bọn kêu sa su tha ta sẽ đầy prathana này biển này biển nè, chỉ tu tâm ha, đại rì ai, lúc ôn em ra gia lô ra tận địa mấy tuần hà miên phật mạn bảy cả một tuần hà phở vệ tuần hà vị phở vệ tuần hà hai bữa sinh gì dường như vậy ông tỷ tuần hà phong mùi tam thuế về chia rùp tuần hà sát tiệt tân hà gồn thiệt tân hà ra sát tân hà phao thập tiệt tân hà nến thom tân hà nến chung pu tân hà bảy kama tân hà ban sĩ đệ thật kàm nâng ấy trị o nông ấy để rộp thật chìa nâng trị ở trong cam đó nghe trị ở trong ẻ trong rú sum lên khlên rô phật thật bệ mình nhớ nè phở vệ tân hà miền dịch đây prathna rưu cô miền dịch đây chọc chung bệ trệ ở bên chất trong phổ chỉ như trong phổ vị phở vệ tân hà cứ tân hà miền thì cái đây trệ ở bên chất trong vị phở vệ cứ ca bình miền phổ ca bình miền phổ
chúng ta không cần một con pram cái đấy, rụp xuống lên khen rụp họ thật bẹ, phục cái đấy, vị phê vẹ, ca mình miền phục cái đấy, miền bình đi bình nó không đứng đấy. Miền bình đi bình nó không đứng đấy. Cứ ở bên nơi khăn nơi khăn tầng ổn nơi nơi bên nơi bên ở nơi khăn tầng ổn nơi nơi xôn bây tệ nơi khăn tầng hà tiếng phụng mùi bên nơi bên nơi chỉ thò mì rõ có vần tay xu thạ tầng hà về đây skol bên nơi bên mà đoàn hà rì nơi về đây skol hay nơi. Nhưng chẳng việc đại miên trí ô cho mỗi nền bệnh này bệnh đó. Nhưng chẳng rương bà thân nà nền bệnh này bệnh mến chế tu tân hà tế. Bố bệnh này bệnh ớt cho bố cho mỗi nền cà mạc côn pram tế. Ớt cho bố cho bố cho mỗi nền phục tế. Ớt cho bố cho bố cho mỗi nền cà pra chạc phục đạch sâu nền nền tế. Mình chưa bố chưa bó chưa mùi nâng rú xùm lên khlên rốt hoặc thật bếp nâng thóm mía rõ. Bố ấy tân là hà đáy vì trái ô chưa mùi nâng thóm mía rõ. Sắp tới thóm mía rõ vì thlọp sao, vì thlọp ban, vì thlọp tự tu, vì thlọp kết ban vì trái ô thở bàn. Có vấn tay bình nếp biến chỉ thóm mía rõ mên. Còn tay bình nếp biến chỉ ạ xong cả tạ thọ chi ạ rụp và thọ. Chân tân hà mình đã nức hơi thầm miên bình nếp biến nhàng mạch nhàng mạch mình đã miên đi. Chân vì mình đã một trí ô nâng bình để biến đi nắp con chạy. Trong cái này nâng anh ban chi bảo ông bằng riêng chân ở giữa miên chất trí ô nâng bình nếp biến mến chi tu tân hà tế. Nghĩa để kết thay chi tu tân hà kết mình trả về. Chẳng bởi sự kể trái ổ, sự kể trái thật, tự cánh bệnh này biến, chung buộc bệnh này biến, bởi mình tân hạ chỉ ấy vinh. Bỏ ông xong đánh thật, chỉ chẳng tiện. Khi nhớ, chỉ cắt tụ, cả bệnh diện ta chẳng tiện. Khi nhớ, cụ xo là chẳng tiện, chỉ cụ xo là chẳng tiện. Chân bàn chìa tê vật à xa xua vọng ông. Bó kết vọng ông đôi châm ràng. Đập bê rùi ông phí sạch đây tốc. Trê o nâng ở vây tớp rùi phót chạc tốc. Bóng bởi hình thật. Trê o nâng bệnh nhập bệnh. Hơi nhỉ. Bóng tưng bằng riêng tí đâu còn chạy. Chân sạch đây tớp bắt nâng lộn chân biến. Bất tệ mà ta cũng cho xuống rồi tên đi đây muộn. Chẳng có bạn dẫn đại sống xu nạc nông rừng mùi phần này bạc đế bạc đó một cơ. Bị bạc đế bạc. Nâng thầm sống xu ông bị phí khổ mùi đế chú cao ấy. Tôi lên chạy thế đã lâu ác rai bạc bạc để giặt hơi. Hay lâu bằng riêng bộ phụ sơ tiền lại. Tôi chạy bảo thật lạ. Đã lâu ác rai bạc để giặt hơi. Hay lâu bàn chạy đăng chạy chạm chạy ra. Bằng riêng con sơ đầu tay này chạy chạm chạy ra. Rồi hốt tôi đó con sơ này chạy bảo bạc chạy ra. Rồi hốt xong rạch tôi đó bạc hòn chứng là cửu. Hay mà chạy bật lâu bàn trầm đẹp bằng riêng. Đập bạc đầm mên bộ phía bộ ông trung trả xong đây thả hai bộ con này. Công ty tôi tê chạy đào như thế, rồi có sơ này anh. Tôi đã tươn cừu chính thức của bạn, chia dìm phía nhà lực bằng bảo tiệm bạch. Tại hoa chọn dịch hạ. Nếu ông bí ca đã lâu bằng ả sài bạc để giặt bằng riêng hay. Để chỉ là cừu ấy chạy đào. Xong đây anh thọ cái đấy có bằng cái lực bạc để giặt ở bộ phía đầm mình bộ phía. Làm bài bình dưa là nhìn nhôm dưa đây. Tại chọn dịch hạ ca bằng riêng ở bộ lúc. Sơ ta nó không bạc để giặt đáng không. Ta hẹt ấy bán tới chìa bệnh đảm mênh bởi phía bóng trung trạng sân đánh. Hào bộ con này thay chìa cùng bì tử tê.
chứng việc xây nhà máy phải là giặt đại lục bằng prang hai tay mình bàn sầm rạch ấy chỉ đào mới được luôn cài cho bản lục việc xây nhà máy để âm pi để thà sau vẽ tăng lái có sầm rạch cho không phải là giặt đại lục bằng riêng đối đối kia đài những được luôn sầm nu là o miền tây đấy để giờ nó thay những tên để bậc cả luôn thà khi nhom bậc cả na chẳng lại rồi cứ khi nhom bậc cả na sống đón được bậc Phật Phật Thọ Phật Sam chỉ ti bần chỉ ti là lệch mẹ nè sẽ cướp cái này tân con vật tay chun cá con là bậc cả đi ở thôi ở thôi con là ban tập bậc cả vậy này con tay ở thôi cứ ở thôi thế tôi chẳng đôi chị dễ bậc cả thà trong bậc cả na sôm đó là bậc thọ chia ti bần chia ti là lợi ta bậc thọ để chơi tha chia ti bần chia ti là lợi các bạn đó ấy bậc ba đại giác tới mùi nắng nghe là ó bậc thọ để chơi tha chỉ ti bưng chỉ ti là lực nặng miền bạc thì giản phó miền bạc để bạn phó miền bạc để về phó hay là thứ ngay để dân và các thà sống đó là nơi bạc thò chỉ ti bưng chỉ ti là lực chương ca bàn riêng sốt khá không thể riêng hay ọt bỏ tệ bạc miền để ọt cũng chả thế nhỉ mình bạch trăm thì dư là hốt đó bạc để về thế xuống bây giờ bà để bắt nâng tỏ ớt miền phỏ bà để bắt nâng ớt miền còn ta riêng, riêng sâu nâng riêng bây giờ bị thông ta sẽ đạp nợ bà thô ấy nâng sẽ đạp còn ta ở sẽ đạp hơi vô tờ bà để bắt ớt miền nè mà sai nẹ miền tờ mà nẹ mà sai nẹ miền tờ mà nẹ cho ra nà tiếng mến gì tiếng có hò đấy tiếng bốc bị chết tiếng có hò phía trời mình tha tới nơi sông sông khăm ai mình tha nơi ná mình tha nơi này riêng chơi từ riêng này còn tới ôi ba đệ bát ọt anh nghĩ một sum nua một bộ quần trà vậy tới chạ bao tật lạ nữa giờ mới bỏ ông trong sum này rư nâng cua thì giờ bị trà ná khởi mến tự riêng chết ní thế đó quật chê và trai bậy đó tiếng vị nấy tiếng vật số tiếng phải bị thấm tăng bị bầm bêl bê môn giờ mơ mến tự chê mà riêng mà riêng và trai bậy đó nực nông sợ mai bị sa ma sam phật sa ma na cô đom nâng thế à thà cả tháp bị chia thà cốt chế chong chăm tăng vì bẩm bêl bề môn hay bẩm bêl bề môn vì bề dễ bề tăng vì bề này vì phát say mà hay su tha hay đại ban chỉ bảo ông hay tha a cha tật tề a cha có pi tật tề tha máu ông pi ót pro tế bát dương máu tờ vót ót pro tế bát tật tề đôi khi nè những trợ ấy tới đây con bị cha mà bua còn đôi khi ta ót pro thì bắt tật tê đôi khi này trong cả cái nhà trong ba con chân này bởi chúm nó một phút ta sát sanh ót pro thì bắt tật tê đôi khi này tật tê đôi khi này cái bộ có ông ban bậc cả rồi nhớ lên chân khơi nhỉ nhớ lên bộ tại riêng sau thai mình ba để bắt tật tê đôi khi này khiến tôi ai tự đặt nom để na bán rồi có ai tôi phải vô để na bán tơ mà rủi ấy với chỗ hạt ấy bán chia tất cả họ tật lạ bằng hạt bằng riêng con sẽ kế sinh lại nhẹ họ tất cả họ tật lạ bằng riêng và thọ thọ là bỏ tất cả họ tật lạ rồi thọ bỏ bể bỏ bể kế niệm sắp thọ là bỏ tất cả họ tật lạ rồi sắp thọ bỏ bể kế sắp thọ bỏ bể hai cái pro tế bạn
và kênh phần năng cũng đã sắp án của cha nên ok rồi nè xong nam mô sa ca thoại mong cùng chúng bồ tát pratana trai miền bệ bồn pratana bệ tham pratana bệ sau pratana chia pratana đo đầm đầm chia pratana đo bờ xa chia pratana đo cùng bù xong nam mô sa ca thoại mong cùng lục ma cha cướp bệ ông đà nêu nông vật khó lây nhân này chết đi sa ca ra cướp lấy nhom bệ ca đàn na xong cướp chúng bồ tát guru từng pi đòi sa ca đi cướp chẳng có sống nơi lực không xâm nụ đại lạc rưu bà nà rốt tình yêu mọc nâng cả đau lời bà bột bà thô bà sông chá tì bằng thị rõ lực nâng cứ chìa chìa nét đau lời sát rà nạc cùng chẳng sát rà nạc cùng ní bà đẹp là miền bà đẹp hết bà ông trông chạy chanh chìa bì cứ lô quật rà sát rà nạc cùng mũi nâng lô bà dạ sát rà nạc cùng mũi lục có thể sẵn sàng cùng nâng chia sẵn sàng cùng được bảo vệ ở đây bộ trong này lục có thể sẵn sàng cùng chia sẵn sàng cùng đây bộ thạch chuẩn tiền lại chẳng cả đoàn năng sẵn sàng cùng nâng cứ vì miền cả đạch đạch này cứ bảo vệ bảo vệ chạy trên dịp bí cứ miền tốc nâng bình miền tốc chẳng là không cả đây sẵn sàng cùng được bảo lục có thể nâng vì miền tốc nâng miền tốc chẳng có sâu mà rất tình yêu lục rù nâng lục mạch chạc nâng bỏ sài nâng cả đạch miền tốt nâng mình miền tốt nâng đôi mà đạch đạch sà rà nạ cùng hay nâng ca mình đạch sà rà nạ cùng bệ đạo miền bệ phía trong xung đầy tháng bỏ ôi phó cứ phó lệ cua bà thân hát tè mà dàng để ca mình đạch nâng ta đôi mà đạch tái sâu lục rù nâng chú ý rất tình yêu bỏ đầy dài nâng bệ thô nít đâm bầy bột bỏ sát chỉ nét đo nơi bệnh bất bệnh thô chỉ thì bằng tiêu lực hơi nữa ta ơi đăng nào ca đạch mình đạch nữa miền tổ miền tổ nó giang mạch sống lục rù nên lục cha ra tình yên là bệnh thô này sống ở bệnh con sống bạn mô tình này bạn sẽ cái đây ăn cua bị con trai hai năng lực rù nhóm cả na chả lời bà nhà hà bị lục cây xa rà nạ bỏ có lý án bà thôi chôn cả đó xa rà nạ cứ chê lục cột tà rạ nâng chê lục cây chê lục cột tà rạ nâng cứ rù bỏ bì hà rây dạ bộ cố đại bàn trả đơn lưu sạch chạc miền lời bì hà nập biến chê à rộm nắng cứ đo xa rạ nè hơi tới cò bậc ca tam cầu rồi giờ xa vạn lục tàng bậc ca tam cầu rồi sôm bệ đồ miên bậc phi chạm túc được nhom bệ on tha chiều ba sọ nè đo xa rạ mà ao chi vật chập đa một pì ngày nịt tử mang dương sắc xa nước nông bờ sâu nắng nà tràng bàn khơi nơi sầm nạ priem đại bàn sầm rạch mẹ phò lại nắng co bậc ca bậc thầy tâm bày đại bàn đăng tha luôn chỉ put bò để sạt hay cả đo sạt nạ đại chi lô cốt ra này mình miền cả đạch mình miền cả sai mòn tề tiền nắng cứ nực nồng, bệ hạ tạc tha nắng, trả nực nồng xả nạ cung mạc tha, cả đo xả nạ để chia lục cấy, cứ bỏ cò gian bật thuật chốn đại miên cún, rồi bỏ bệ sĩ ma sam put chi aram, nè, bồ đại át thấy cứ cả đo đòi sát thế nâng sam ma tật thế. Đại miền sạch thế chìa mũ lúc nông bó nhạc kê rìa vật thổ đọc. Nà, cứ bật tờ nông tịch thổ trụ cảm mã thế nó. Nà, nâng cứ cả đo xa rà nạ rồi bỏ
bất thuật chôn, có là dàn bất thuật chôn nâng miền côn, bệ sá má xâm bụt chìa đàm, chìa rõm, tiền. Bộ sài bàn sá đập nơi bệ thô, đôi bệ sá má xâm bụt bàn bằng riêng nơi vị thi đòi xạ rằm nạ rõ bó, chặt tạ miền nộp. Đại bàn chùa bệ ong tam phơ, nông bê vỉ lìa đài mò sông bà miệt đà bày đà mùi bọn cả hạp bà nạ đâm bấy bồ chìa cừu ở chá bọn bà mạc mơ sát lộ tớ đằng đằng thả chặt tạ mê nụp ní nâng trời cho viên xâm lập nâng đà ông vô trọp nâng bọn dương tớ đâm bấy chui đâm bấy bọ bọn dương tớ môn mê nụp nâng phơ đâm nạ tớ khơi bọn tới có bọn hai xu chỗ tập hai bằng cung bọn tới ban bọn trạc xu tham mê điên mình nốt nịa sạc sạc nạ bấy nâng sơl pram đại rửa tế bàn chặt tạ mê nốt nâng có kra bằng cung tu bọn thạc nhóm bọn ông mình sạc sạc nạ bấy nâng sơl pram tế bán bọn bằng riêng thà bà đủ cho nó nịa chỗ sẽ đáp từ thà cột nâng xùm đầy bạn bóng bằng riêng bị xa ra nã bấy đó là miền nục nâng ấy bạn bóng trả bì cà cà lạng này bởi từ thà cột chìa ra hòn tạ xa má xa một bóng miền đồng nào là o chế đa ấm điên á hồ đó bà bút bà thua bà xóng bóng xùm đầy cun bởi rọt tà nã trai hay bạn bóng trung tà thà mà đi miền nục nế chỗ đó là nữ bị bột phong, bị thua phong, bị xong phong, chỉ tí bấn tí ra lực, ban miền nộp nâng ánh xong đòn lại nâng. Nà, hãy tới ban bọn, bật tiên nơi sẽ khá bọt prám, ban miền nộp nâng có chênh tư phốt bì bọn tới trời chào về xùm lập. Nâng còn là chỗ rốt cắt sẽ cái đây máu bị ca đo xạ ra nạ. Nơ bê đài miền nộp nâng có chênh tư cứ nông bê nâng ánh có miền côn bê xa má xăm phốt kia thla. Miền côn bỏ bóng bỏ chìa rõm hay cột bạc cả thả bỏ bất bóng đó chùm ràn bị thang ngay ni tới nhóm xong đó nơi bởi bốt bởi thua bởi xóng chìa tì bần tì rồi lực nâng cứ cả đó nâng có ở toàn ban xâm rạch miệng phó lê cứ đó đời ca miền côn bởi rõt tà nạ trái chìa rõm trời châu viên sắp hay có từ cán tê vô lô chân tử thiên nâng ri ai ca sau món cứ sau món đòi ca mình đăng đòi sẽ cái đấy xong sai đòi ca vô khóc nông cún nấy bề rọt tà nạ trai chìa đàm nâng sẽ cái đấy sao mong thế nè nè ca vô khóc tới nông bề rọt tà nạ trai nè nâng có thừa ở sao mong đây nâng hay vô khóc tới nông bởi xong cả dù khó tới nông côn rồi bỏ bởi xa má xăm bụt nâng cứ thua ở xa mò nà chị nào ấm nâng hay nâng miên nà hai đề nông ở xa mò xên xên tiệt nà đôi chì ca khoác ca cổ rục nà nông bởi rọt tà nạ trai chị nào ấm ấy nâng có nông ở xa mò đài tiên nà hay chùm lại ca đạch nâng cứ mùi miền tốt, mùi mình miền tốt. Cả đạch miền tốt đời cả nghĩa chất từ căn sát sà đất tầy. Rùa bề nâng cứ liệt bọn đời cả chưa, mình chưa bọn. Mình chưa bởi thô rồi bọc bởi xa má xa mốt, mình chưa bởi xong. Cả mình chưa thì ấy rồi mình bởi tới đầm bấy mình chưa bởi giỏi. Đồng bây sẽ cái đây tốt ở cao chìa ông. Ông bài thua nà để bỏ ông trông bạc ca xùm đầy. Chìa thua bất thua mến hay dân mình chứa thế nè. Nè xùm bây tật nông rương prai để nâng bìa. Bỏ bê xa má xa mô để bỏ ông xùm đầy. Hay bộ cô nà mình chứa thế cư rồi mình bật tư. Đồng bây mình chìa bà giàu. Nâng chẳng mình thay bộ cô nô đại đo xa rà nạ hay đại lẹ bong. Bê rọt tà nạ trai nô cư tiệ tuôn nâng ca. Cả mình chưa này anh, ở sẽ cái đấy chỉ là thà này anh tiền chẳng là nó bật tới chỉ tô nè chỉ tập thể bị bắt nè cứ bị bắt đòi âm nhạc này tập thể nè, chẳng cứ bật tới chỉ tô nâng cao nghĩa chất tới căn sát na đất tây nè chứ xua thà
Chứ bà bộ cuốn nâng ọt bàn đo nơi bà rọt tận ạ trai chỉ tì bâng tì rồi lật hãy châu tờ căn lập thị là tây tay mà đo tớ miên tổ rửa ọt thà bà sân chỉ lập thị nụ đặc nòm đòi mà cha tự thế cứ chỉ tô hơi sạch bàn đặt chân bì bà rọt tận ạ trai thế ở nơi bà bà tây chỉ tô hơi sạch chân thế bộ căn vô nơi lập thị. Đại là mình mềm chìa nơi dìa này cả thua, chìa thua đại bà ca mình lõ. Chìa thua đại bà cô mình mềm. Bà sà má xăm bút bà ca hơi. Chìa thua mình đặt nôm sát trên trả tục. Chẳng vì bà bà tư chìa tô hơi. Hơi sạch nâng anh. Chùm đại ai ca đạch đời ca sạp. Nếu cứ mình mềm bà cô nâng nghĩa chất tờ can sát sà đò tây tế. Có bần tái ca ốc phía viện này ca đò sạ rà nạ. Bà ca ốc nơi chính vật tân trì. Được chứ này ọt miên phò lợi thế. Nâng tế cả đạch đòi cả nghĩa chất tờ can sát sá đọt tế về tiệm tuôn tư nâng bị bắt nấy tật thạch này cả vô rồi bọc luôn. Chẳng cả đạch nâng về miên tố nâng mình miên tố hay sẽ cái đây sao mong sao ra nạ cung rồi bọc cô đầy miên sẽ cái đây sao mong vì ọt miên phò rung rương tư bàn lọ tế. Nâng được chứ này chùm chùm lợi này đò ôn bạn vẫn nâng khoác hạt giang ná miền bọn cừu hay nâng được cừu chui bằng bình bằng thai em đến ông cún chụp bộ cả bọ sải bọ lục cừu bọn em ra nhà nước non trai sạn nặng cồn chúng bố rương trái sở nạ cùng ní mình đôi chìa sở lê sở bà sân chìa dương sở mà tiên nơi bánh chạy sở bà sân chìa ọt đạch tế về nơi ta lọ rô hồ còn ta bà đạch có dương sở mà tiên là huyệt màu. Hãy chung phố bị khó, ở chung phố xa mà nếp có đó là trái sạc nạ cùng mà đoàn tiết tệ nạ. Chung phố trái sạc nạ cùng nì. Phật bút và thọ và sọng cal đề ọt tàn miên dương màu sông trái sạc nạ cùng. Nước chung lơ chừng nát chẳng kịch tạm cho mùi như thế này. Trái xa nạ cùng tận bay điện cao đời mình toàn miên dương từ sông trái xa nạ cùng như thế. Tớ trái xa nạ cùng nếu miên sao mòn đây. Tớ trái xa nạ cùng nếu miên miên sẽ cái đây sao mòn nó không lên đây. Mẹ, rất có bò đi sọt. Cái để mình toàn dương từ sông trái xa nạ cung ấy. Ta trái xa nạ cung nó mi dập hiệu sao mong không nâng đẹp. Mẹ nâng ạ. Ở đây mình dân chứng xa bò đi sọt. Đấy đó là dương miên dương mới dương từ sông trái xa nạ cung. Mình dân ạ. Dương từ sông trái xa nạ cung vì bỏ on. Dương sông trái sợ nạ cung bì và chạy đầy tù dạng chạy. Để tiện tin được không có Phật Sát Sá. Dù là rít của dương sông trái sợ nạ cung bì Phật Phí Khổ Sọn. Đối chìa lục ôn ở Rất Nhiên Mến. Cứ chạp tạng nước sông trái sợ nạ cung bì Phật Ông Tòn. Dù là cái nào dương sông bì Phật Ông Mào. Để dương bồ và các ta bụt hẹn sẽ là năng cái trà mỹ này. Dương ta đang thầm miệng sẽ là năng cái trà mỹ này. Xoắn khen sẽ là năng cái trà mỹ này. Dương ta tu lòng bí bảo ông hay này. Để dương thay anh chấn dương ta tu lòng bí bảo ông hay này. Ta ta tu lòng bí bảo ông máu. Ta trái sẽ là năng cung rồi bó bảo ông. Bụt bảo thơ bảo xoắn nữa. Bồ đi sốt đại ọt. Còn tới nẻ ná thua ở sao mà?
dương nâng ai nhỉ? Chân nẹ ná để thay tóm trái xa ảnh cung rồi bỏ bỏ ổng mình ói xa án đôi đau tế dương chua tha thơ ói trái xa ảnh cung sao mò dương miên miên tổ dương miên tổ gió khơi nhỉ? Mên mên xong trái xa ảnh cung mau hay đó chọn tôi stui trái có stui tớ chọn tư na và tư tới chọn lúa chọn cắt con kêu con biết biên mấy thơ tam bơi chặt đôi chân ấy dương từ sông thái sạn nè cùng dương dù một thôi chẳng ta ta dương nâng thơ ao thái sạn nè cùng một rập bọt rẽ ông nâng sài mòn nữa sài mòn hai mình chán anh ấy dương tới kết đấy prosmai miền ấy chỉ sài ốc sai biến ai chia sai mong cứ sao mà chia tổ thấy sao na cùng như sai mong đòi bồ phụ ni về na thọ đòi san ni về na thọ hay ni về na thọ giữ mình đại sùng cát sùng cảnh giữ mình đại chung bia sám ăn đại ở thế nhỉ cái na on tế cùng on một thà thấy sao na cùng như còn tại vì mình đạch thế, vì vậy, tại sao lại là cũng đạch đời xa sạp mũi, nâng đời xa chỗ là thị đó tì mũi, nâng đạch ai. Còn tại bởi xanh chia dương mình chỗ tê, ấy tê, vì nơi ọt đạch thế, có bởi tại vì ai xa hư mộ, vô lên chứ. Hay thầm mặt đáy, nhưng mà xu lục ôn xanh bởi xanh chia, bất sinh chia bể chia na mũi ao cài mình đi và pan năng ao ôn thai mà chăn nằm ôn ai vô tục thua ao pre miền tổ ọt anh đứng coi đó coi là cài mình đi bỏ sát đại chứ đó mình dễ bỏ pre miền tổ ọt hãy thay ọt ủ luộc một lần mà đấy mềm mềm còn té rồi ngay thua ao rất rất là nặng trái sai ở món miền Tây đây. Vì cha là nà mơ của anh ấy đây. Thế nhỉ? Nà ra giá? Bé, chẳng chẳng chẳng. Vì dù là ở chọp sân chẳng cũng chẳng bắt to tiền. Nơi khả đông bây giờ thả cả thả lộ bởi chịa thả. Có rõ nảy dương dù là thả ni chi à thăm à còn là dương dương ni chi à tham an sát thi không võ ấm được co tịch thể ni chi an sát thi chưa võ ấm được co cứ rồi miền nè miền nè cái gì ni chi khluôn rồi bảo tham an chi sát thi được co chi tịch thể nè chứng tôn là hà miên để tịch thế mệnh chia sẻ thì thế chứng cảnh đó đại dương và cảnh cảnh đó được ban khơi rụp tam phơi phơi lư sầm lên tam phơi tịch chi chùm mọc ẩn đà cài chặt thuê tên bầm mùi rồi ngày chỉ biết bao giờ ta nêu miên chia rồi bỏ tham ái ở chị anh đại ọt chị khluôn rồi bỏ thăm anh đại ọt khởi nhỉ bỏ ông có lần đầu sầm đánh thật nế để nơi không sát sà ní ná miền tệ tích thệ dạng nâng chung mùa tha nế nâng chào phụ tự khăn sát sà rồi bỏ bỏ ông áo sầm mô cổ chị sát đó Krante miên tết thế vô ta chia rồi bắt tham anh cào bị khơi cào bị lư chia anh chia khuôn rồi bắt tham anh bản năng nó bảo ông trong sâm này thật dương cầm bông để chào phu cho từ khôn sát sanh rồi bắt phải ông ao sai mò suy thấy dương rồi khuôn đấy nè cầm ơn gì thật trong đánh tấn
Mọi sự đạp tới, ô, lúc rùa thật pháp tăng, thơ anh cao tế. Nè, con tay bây giờ thắc thái lúc vừa dù làm chạy. Phải nhỉ? Chẳng đầm bấy cầm ói sao mó, đó trái sợ nạ cung, trái thơ mệt. Trái liệt bóng nở toàn là hà, đẹp và căng thay chìa rợ bó, à thăm à ai. Dứa, trái liệt bóng nở miền nè, đẹp và căng thay chìa ai. Trời liếc bóng nơi tết thế để bà căn thầy chìa luôn rồi bó thầm ai anh. Prôm chìa mùi nâng ni về rà nạ thọ. Đại chìa plâu, đại chìa sầm rác, rìa riêng plâu rồi bó bà ơn. Tờ căn bìa nế biển. Ni về rà nạ thọ nếm nguyên thầm đá thế rìa riêng plâu tờ căn bìa nế biển. Hơi nhé. Nhưng chẳng dưỡng đó sông thay xa nạ cô mơ sông rùi hai dân ta thơ mạch. Đã bây liệt bằng nơi áo vây để dân bậc căn khó vô khó tha chia rộ bó hạ thamà anh chia khuôn rộ bó hạ thamà anh như thế thế này. Lỡ khó miền ta mà chân nói vậy cứ trai ta rô bó tế bạc. Bà tha mau vót ọt bó tế bạc tế ọt rùi khuôn nê. Ọt rùi khuôn nê. Nên ọt rùi khuôn nhàng mạch. Dương ọt bán thơ áo và bút ở xa xa ná để bỏ ông thông bằng bánh đòi khuôn bỏ ông to đảm bấy bó rì sắp áo nâu bó rì sắp thì dương thơ áo bà lạc bà lộ dương nhưng chẳng miên để rương thả chô mà không có bút ở xa xa ná trâu bỏ tệ bạch dương có bần tay môn nâng bỏ tệ bạch. Đôi lúc ôn ra cha bạn là thật thần địa mà ôi khơi thấy chết tốt. Ôi khơi thấy chết rộ. Ôi khơi thấy chết sò. Ôi khơi thấy chết bộ. Ôi khơi thấy chết rộ bó. Mến tiền. Có bọn tay môn nâng ôi khơi chết tốt. Khơi chết rộ. Khơi chết sò. Khơi chết bộ tớ bán. Trên một kích môn nộp bộ. Sạ ca dịa tế thệ chìa môn. Sạ ca dịa tế thệ chìa môn. Bà nâu miên sạ ca dịa tế thệ hai. Cứ rốt mình rùi ông bì. Sạch ấy tục nâng tế. Rốt mình rùi ông bì rộp nâng tế. Rốt mình rùi ông bì so ông bì ấy bốc ấy nâng tế. Rốt mình rùi tế. Rốt nơi chóp tới đáo sát cài dễ tệ thệ. Dứa sẽ cài dễ tệ thệ miền phần mạng. Mắt sẽ cài dễ tệ thệ miền mạng. Mà phê nhỉ. Nâng à bị cha ra na khơi như rú chia khluôn. Bị cha ra na khluôn miền rú. Bị cha ra na rú miền nơi khlong khluôn hay khluôn nơi khlong rù khơi nhé anh nâng cân rù và mà buồn mà đã về tình nế buồn tiệt sanh nhá buồn tiệt xoăn khá buồn tiệt vinh nhiên buồn tiệt buồn pram đó ta giờ miền liếc bằng sơ cái giờ tịch thệ nâng hành dứa cả na dương nơi miền sơ cái giờ tịch thệ. Đố chìa dương ba phụ cầu về chỗ được trong sạch sinh. Nâng chứng sạch bà đề ọt. Ông cơn. Nâng sâu cơ rất tự nhiên đi buồn buồn. Bọn sạch này thà trái sạch này cũng bị đách vì lành tới chỗ sạch sinh đó tấy hay nó sạch lập rửa ở dụng chìa vết chứ. Vẫn tới ông mà thà định rõ ngay cái dục bà trái sạch này cũng tới chìa cái hào riêng tới chìa rong miên rụp. Nhi rụp nụ rụp nụ ấy chết đau hay mình rụp bỏ ngụ rụp ấy tiết đặc biệt nẹ cái trâu mà rụp nên à bộ có đại thơ những cái hạt tư chìa mục rộ bò chìa cả tù tiên chứng là cơ rụp hay là cột tư dục chìa thả ai nạn ấy máu tư chìa dục bộ phút bộ thọ bộ xoan chìa tì bừng sân đất bằng tét cột thơ hả nên tư chìa cả xạ sẽ tư chùi chô cửa xây rư rụp tù tiên miền ban ấy chết đau mùi hay mùi tiết kìa dục bà trai sân nạ công này chỉ cả đòn bổn phật thọ phật song chỉ tìm phương tiện để lực đáp bản tế
kết thúc tôi chỉ bài chỉ sạ chỉ cha yon cặp mà đại đốt mình che ơi chỉ đào tiếng ở đấy vì ai tôi chỉ cà bạc có giang mạnh đấy là cứ thả tôi chỉ phải sạch thịt xe nhầm pi dừng một vót đạp thôi chứ vô mình vô tay sợ nó không đã bay pro bị bạc thế sạch tập bạc bò là không cả ờ dạ dạ mình sẽ khai đời thấy mấy nó là dạ chú chú bò là xã hội đến lực lòng bộc lộ đại bàn chiều bà sợ nấy chạy tới chia pì là cứ chẳng điều bà sợ hay năng rót tận não bà sợ là chẳng chẳng điều bà sợ nắng cứ chia bà sợ đại mình miền thực thi mình miền sờ mình chưa cắm chưa tay mồng cồn vẫn chạy chẳng về châu chặn điều là chặn điều là bà sợ thao tiệp là mẹ liệu bà sợ sao mong và để cất thảo bà sợ ác rõ là bà sợ nó cứ thà chiều bà sợ mình miền sự thiếu bà sợ trục sân và căn mừng cố nhẹ bà chưa tay mừng cố mình chưa cảm thấy sợ bài nhu tiện khi này bộ cố cao cột sát nà hãy thử tiên là khăn ông tiết khi này dù bộ cô luôn nè chẳng nâng cư chìa chăn điều ba sọ hay là tập bê rọt tà nạo ba sọ nâng chìa ba sọ miền giật thị miền sờ mình bà căn bằng cô lúc nhẹ bà chưa cam mình chưa bằng cô lúc mình xoay nhu rốt tiết khi này dù bộ cô khang krai bộ phụt sát sanh thơ bồn tại khang khăn ông bộ phụt sát sanh đi cư rọt tà nạo ba sọ bà tù mẹ ô ba sọ bồn địa đi cả ô ba sọ rọt tà nạo ba sọ nâng ba sọ đôi chì rọt tà nạo vật thổ nâng thay rọt tà nạo đôi ca chúc so ca chúc của hôm chẳng tiền nâng chẳng mình đây thà rọt tà nạo ba sọ có miễn chăn điêu ba sọ có miễn nông sát sanh bộ phụ nâng chẳng là dân bị cha nà tam nâng tới nâng bộ đầy cá của ông xâm đầy bị chan đều bà sọ hay nâng rạch tà nạo bà sọ nâng nơi khăn ông ăn cột rạng này cái bánh chạc cạng này bạc nơi khăn ông chan đều sâu tiền nè chẳng với miên chìa thơm mà đa nâng ấy nè chẳng lắm chà chẳng nà bà kênh con chạc bà bật nâng tiền hãy là tà bèo bà sọ ọt sở thi bà bà sọ trục sân chư mừng cô mình chưa cam ấy nó cứ mình miền tì pâng thế thế là mình bán tì pâng rạp luôn thế là mình bà bật tới đầm bầy sẽ cái đầy ruộng rương ca rùi phót trả tục ấy nâng tê nâng đôi lục rùa rạp tình yêu màu mạnh nâng là cứ tật thệ bộ cô đại bà con đòi tật thệ nâng chú mô thà trên nệ bà phố đã xâm ràm nông sát sanh ra bỏ bệ tự thả cột thấy tiệt tuôn tự ngõ nông nắng sát ra bật tự đòi tự thệ mình chưa cắm chưa tại mừng cồn nắng nó còn chả nè chẳng cần áp kềm còn chả mình đang ăn tiền lấy đập cái lá nó cũng bắn lên coi chậm khai cày tiếp cho chưa xong luôn chậm tự sanh khai cày to tiếp sôm ăn mô tiện ni chân thầm mặt tiền miền bờ màn bên này sôm ăn mô tiện ni Thank you.